Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Dimans le 26 Avril 2020. Nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Dan gran tit sa bilten, i napa okenn nouvo ka COVID-19 dan pei pandan sa dernyen 20 zour. Aktyelman, i annan selman senk ki ankor pe teste pozitiv e zot kondisyon i stab. SSPCA ki defann kriyote kont zannimo, i enn bann lorganizasyon ki pe ganny afekte finansyerman akoz in aret son bann servis an vi sitiasyon COVID dan pei. COVID-19 i kontinyen fer ravaz atraver lemonn, e i annan lafreyer ki bokou dan sa plis ki 800 000 dimoun ki'n geri a kapab reganny sa viris, e Yemen, bann separatis in abandonn sa lakor lape ki zot ti'n sinyen avek gouvernman, zot in deklar lotonomi dan sid pei. Nou aprezan pas lo bann detay sa bilten. 20 zour in pase apre sa dernyen ka COVID-19 ki ti ganny detekte dan pei e i napa nouvo ka lenfeksyon. Aktyelman, i annan selman senk ki ankor pe teste pozitiv e zot kondisyon i stab. Zot dan sant izolasyon kot lopital Lafanmir Perseverance. Sa sis lot dimoun ki ti'n teste pozitiv e ki'n aprezan geri, in sorti dan sant izolasyon e zot an karantenn lotel Berjaya Beau Vallon Bay pour zot kontinyen ganny swivi avan zot ganny large. Antretan, sa restriksyon mouvman, wi, ankor an fors dan pei pour ede anpes COVID-19 propaze, e sa i pou ale ziska le 4 Me. Lafanmir Figaro Capucin Anse aux Pins i enn bann fanmir isi Sesel ki'n fer leksperyans pli pros avek lapenn ki viris COVID-19 i anmennen. Zot garson ti ganny detekte avek sa viris e i aktyelman ankor pe trete dan sant izolasyon Perseverance. Son paran, Msye ek Madanm Figaro, zot in pas 2 semenn dan sant karantenn kot lotel Beau Vallon Bay. I annan en semenn depi ki zot in ganny large e zot pa'n zanmen teste pozitiv pour sa viris. Nou lekip ti al vizit zot yer apremidi. Nou ti'n ganny rezilta negativ, nou ti pe espere dezyenm ti ava negativ menm. Nou ti dir, be, i a fer son 7 zour, e pa son 14 zour ankor laba, apre i ti a sorti. Me la, malerezman, nou'n ganny ankor move nouvel. Ou pa konnen kan ki pou soz. Akoz nou vreman mank li, epi ti gate, wa. Li osi mank nou, wa. Me ki ou swe? Mon swe ki sa ava byen vitman, i a sorti, i a vin ansanm, ki menm pa ler nou la, nou lager. Mon pe priye ki i a sorti pour li retourn kot nou. Vreman, en bon piti. Pa en move garson ditou avek nou, li. Ki annan pour fer, nou fer ansanm, parey nou labitid. Nou pou retourn lo sa size dan en reportaz ver lafen sa bilten. E depi ki dimoun in ganny demande pour reste kot lakour pour ede anpes COVID-19 propaze, bokou pe servi sa letan pour prepar bann pla ki labitid zot pa ganny letan pour fer. E Minister Lasante i dir i enportan pour veye kwa ki dimoun pe konsonmen pour evit devlop lezot problenm lasante. Enn bann aktivite ki dimoun pe profite fer pandan sa letan ki zot kot lakour, se prepar en bon manze. Me pa tou sa ki zot pe prepare ki an bonn sante. Nitrisyonis kot Minister Lasante, Stéphanie Desnousse, i dir i byen pour manz sa bann manze enn fwa dan rar. Me si en dimoun i kontinyen konsonm sa bann kalite manze regilyerman, sa i kapab fer li devlop bann problenm lasante. Gradyelman, nou war ki lapeze i ogmante. E byensir, bann maladi kronik ki petet dimoun pour le moman pa tro mazin lo la, kot nou mazin zis COVID-19, bann maladi parey dyabet, tansyon, malad leker, zot toultan la zot. E sa i relye avek nou stil lavi. So, si nou pe swazir pour nou manz sa bann kalite manze, toulezour nou pe manz menm keksoz, bann manze ki deep fried, bann gato, bann manze ki annan kantite lafarin, then nou pe ogmant nou risk pour nou devlop bann maladi kronik a long term. Petet zis pour fer resorti ki i annan en pe letan ki nou dan karantenn, mon krwar apepre 3, 4 semenn. E si nou pe manz koumsa for the past 3 to 4 weeks, then nou pe kontinyelman ogmant nou risk pour nou ganny bann maladi kronik. Pour ede redwir risk ganny sa bann maladi kronik, Minister Lasante pe kontinyen ankouraz dimoun pour konsonm plis bann prodwi ki annan lokalman, parey fri ek legim e osi pwason. Fri ek legim lokal, i pou natirelman, i pou annan li bokou plis vitamin ek mineral ladan, bokou plis filas. I pou, ler ou konpar li avek sa fri ek legim enporte, ki li i sorti en gran distans dan en lot pei, e en bon pe bann vitamin ek mineral i ganny detri over time, from the time of transportation ziska ler i ariv isi pour nou konsonmen. E ler nou get pwason konpare ek lavyann, definitivman pwason an term valer nitrisyonnel i siperyer konpare ek lavyann, an term son kalite protein ki ladan, bann kalite lagres ki pli bon pour nou lasante, sa ki nou dir omega 3, sirtou bann pwason laser rouz parey ton, makro, bonit. Apard annan en bon ladyet balanse, nitrisyonis i dir i enportan pour reste aktiv. I annan plizyer aktivite ki dimoun i kapab fer kot lakour, ki swa dan zarden oubyen dan lakaz. Emma ek son msye Elvis Monte, sa de enstrikter laklas Elite Dance and Fitness, pe montre bann diferan legzersis ek ladans ki dimoun i kapab fer kot lakour pour reste aktiv. Zot in met bann diferan legzanp portre ek video lo rezo sosyal ki bann zanfan komansman laz 3 an i kapab fer, e osi bann adilt. Kree, mon'n konmans avek Dance Challenge, e Elite Dance Challenge, e through mon Facebook page, mon promot en pe mon Dance Challenge. E mon Dance Challenge, mon ti konmans avek bann very simple things, bann simple tasks, konman ti ganny mon bann students of all ages to attempt, for example, a headstand, apre from a headstand to a shoulder stand. Bann keksoz ki en pti pe, i ti demann bokou lafors, lenerzi e teknik osi dan sa ki zot fer. E challenge, mon believe it should be something fun ki nou anvi fer. Akoz si nou pa anvi fer, it's not fun, then nou pa pou ganny dimoun pou partisipe. I annan lezot video ki Elite i fer e pe partaz avek nenport ki dimoun lo demann. Pour bann dimoun ki pa ganny akse avek rezo sosyal, Juliana Dubois, en enstrikter legzersis kot Lasosyasyon Sport, i montre bann mouvman senp ki menm bann dimoun aze i kapab fer lo ler lanmizik pour zot reste aktiv. I annan bann step ki ou kapab servi leskalye. Parey i annan dimoun, sirtou dan bann flat, i annan bann peron ki nou kapab fer li. Swa menm dan lakour menm, zis nou avans en pti gin sofa akote, nou fer bann pti mouvman. Parey mon pral montre zot la pour fer, pour diferan laz, ensi ki diferan abilite dimoun ki kapab fer li. Fer krwar nou byen sofe. Prezan, si vreman i annan bann diferan step ki nou kapab fer kot lakour, pandan anba lavarang, annou pare. Annou. La. La, la i byen. Me pare nou sanz bann step. Sa menm. Bann step. La wi. Respire. Annou vire. Nou vire. Annou vire. Nou vire, nou vire. Annou, annou, annou. Sa, o, manman, manman, manman. Zot bon, tenir sa, lafors. Sosyete ki promouvwar byennet zannimo, SSPCA, i dir ki in annan en gran rediksyon dan son reveni, sa apre ki in bezwen sispann tou servis ki ti pe ofer e ki ti son sours reveni prensipal. Sa i sirtou servis vaksen ek sterilizasyon. SSPCA i dir ki zot toudmenm annan konfyans ki zot pou sirmont bann defi e kontinyen defann lentere bann zannimo. Sosyete ki promouvwar byennet zannimo, SSPCA, pe an se moman pran ka avek anviron 200 sat ek lisyen, e sa kot zot fasilite lo Zone 20 Providence. Avan ki ti annan COVID-19 dan pei, ti annan antou sis travayer a plen tan e plizyer volonter ki ti ede sonny sa bann zannimo. Me aktivite kot sa fasilite in ganny severman enteronpe avek bann mezir ki Lotorite Lasante Piblik in entrodwir pour anpese ki COVID-19 i propaze dan pei. Nou menm, nou bezwen ferm nou baro, so sterilizasyon ki nou abitye fer 10 tou le 10 a 15 par zour, trwa fwa par semenn. Nou ti'n konmans en progranm outreach dan distrik, tousala in bezwen cancel. Nou annan bann vaksen, nou ti pe konman, nou ti annan bann progranm pour nou expand, vi ki nou annan dokter, nou ti pe mazin expand nou posibilite ofer plis servis avek piblik konsernan zannimo. Tousala in drop, nou ti mazin annan en pti klinik ki fer li pli afordab pour dimoun kapab anmenn zot zannimo dan serten letan, baze lo apwentman, tousala in zis in drop. So, nou progranm fitir SSPCA in tonbe, akoz nou pa konnen kan pei pou res laba. Msye Marie i dir ki pli gro lenpak in vin lo kote finansyel. Restriksyon lo mouvman, par egzanp, in fors SSPCA pour sispann tou progranm vaksinasyon ek sterilizasyon, sours reveni prensipal sa sosyete. Jimmy Marie, responsab byennet zannimo, i dir ki zot ti abitye kolekte en 30 000 roupi an mwayenn par mwan, zis avek progranm sterilizasyon. Pli gro lenpak se finansyel. Ou pe kalkil zis 3000 roupi dan en zour, e sa ou fwa li par trwa, ou fwa li par kat, ou pou war kantite drop. I kanmenm i tonm en pti pe pli mwens ki 3000 roupi par zour, still ti annan larzan ki ti pe antre. Sa larzan i go back dan sistenm pour aste manze, pour aste bann lezot keksoz, latizann. La tousala in tonbe. Manze ki nou aste toulezour, nou annan pour zannimo, sa in vin en pli gran kou. E letan tou keksoz pe crash dan pei, biznes pe tenir zot lekor, bann donasyon ki abitye antre toule bann dan en serten letan, bann dimoun ki donn nou zot CSR, tousala in vin lo en hold akoz zot tou zot pe kalkil zot biznes, me zot pey zot travayer, pour nou osi in tonm right down ater. Apard lo kote finansyel, sitiasyon COVID-19 in osi fors SSPCA pour sispann lezot proze, parey konstriksyon dezyenm faz proze akomodasyon pour sat. Ti osi annan proze pour PUC enstal tiyo pour ki SSPCA i ganny delo trete kot zot fasilite. Nou bezwen pey transpor pour anmenn delo isi, akoz pour lemoman prezan ki PUC pe travay lo zot progranm, e tou sa se progranm dan semenn ganny cancel. I fer li donn en retar ankor pour nou aktyelman ganny delo pour anmenn isi. Toule 3, 4 zour, nou bezwen, i annan en kontrakter ki aktyelman pe ed nou, nou remersi li, Msye Stravens, ki sak fwa nou bezwen delo, i pran son bowser, i anmenn delo pour nou. Nou bezwen fer sa pli souvan akoz zannimo i manze, zannimo i fer zot lasel, i pise, ou bezwen lav de trwa fwa par zour, nou annan nou de gro tank, me sa de gro tank, 3, 4 zour i fini. Msye Marie in toudmenm dir ki i vre ki lemonn, enkli Sesel, pe pas atraver en moman ki tre difisil, kot i annan bokou lensertitid e kot fanmir pe ganny ankouraze pour konsantre lo zot priyorite. In toudmenm demann dimoun pour pa zis profit sa moman pour abandonn zot zannimo domestik. I annan kantite dimoun i anvi nou vin sers bann zannimo kot zot, zot, pour plizyer rezon. Nou rod zot dan leta ki ou ti happy about them, menm si zot difisil la. Zis ede, konmsi, pa abandonn zot, okip zot, pran ka avek zot. La, tou dimoun i dan lakour, sey try to pour fer en lakaz, en pli gran lakaz pour li. Rod en fason pour ou kapab ba li, konmsi pa zis release li, les li larg, les li marsaye, plis i pa ankor sterilize, i pou al krwaze, i pou ganny piti. E ler lisyen i ganny piti, si i ganny sis piti ladan, definitivman trwa, kat i femel, ankor dan 6 mwan, sa sis piti pou fer piti. E ou pou war kot ou lanmen i anmare. Msye Marie i dir ki osito ki lekonomi domestik i reouver, zot pou rekonmans proze sterilizasyon pour anpese ki annan logmantasyon dan lakantite zannimo eran. Antretan, dimoun i kapab kontakte sa sosyete e fer laranzman pour adopte enn ant sa bann zannimo ki zot a kapab vin serse pour anmenn dan lakour enn fwa ki nepli annan restriksyon lo mouvman. E aprezan, parey nou ti'n anonse pli boner, nou pou anmenn zot sa reportaz lo leksperyans lafanmir Figaro dan sa sitiasyon COVID-19. Msye Francis Figaro, mye koni konman Bertin, e son madanm Michelle, i pran en pe letan pour apresye bann plant kot zot lakour Capucin Anse aux Pins. Zot ti retourn dan lakour Dimans pase, apre ki zot ti'n pas 2 semenn an karantenn kot lotel Beau Vallon Bay. Sa ti konmanse 2 zour apre ki zot garson Jean-François ti'n ganny detekte avek viris COVID-19. Jean-François, 26 an, i ankor pe resevwar tretman dan sant izolasyon Perseverance. Sete wikenn avan lafet Pak, sirtou Dimans Ramo, ki lafanmir Figaro ti konmans fer fas avek sa larealite COVID-19 ki pe afekte lemonn antye. Jean-François ti ganny ranmase sa zour Dimans apre ki ti'n raport sant lasante Anse Royale. Annefe, depi son Vandredi, pa ti pe santi li byen, e premyerman i ti'n raport dan klinik son distrik Anse aux Pins. Jean-François i osi en staff Air Seychelles e i travay avek servis ground handling. Dokter ki pe fer contact tracing ki ti call. Son Lendi, ti pe rod lenformasyon, kot mon garson in pase, kot mon garson in ale. Apre, ler in fini, mon demann li mannyer mon piti i ete, i dir mwan i byen. Be an menm tan ki mon ti pe koz ek dokter, mon piti ti pe call mwan. Ler mon fini, mon call mon piti, i demann mwan si mon'n trouv text. Mon dir li non, dokter ti pe koz ek mwan. I dir mwan son rezilta ti pozitiv. Be mon ti soke, mon demann li, be kot ou'n al anmas sa? I dir mwan, manman, mon pa konnen. Be la apre, ler mon fiyel i anvoy mwan Messenger, i dir mwan si pa mon piti. En pti moman mon tann lo radyo, mon tann partou, ti vreman soke ki akoz mon demann sa dokter mannyer mon piti i ete, i dir mwan mon piti i byen, ki apre mon tande i pozitiv. Mon pa ti tro ganny sok, selman akoz mon konnen pour dir mon garson i dan lanmen Bondye. Se sa, mon pa okenn traka, okenn sok, nanryen. Jean-François i en zanfan adopte ki Msye e Madanm Figaro ti pran depi a laz 1 mwan. Zot osi son marenn e son paren, e i osi zot sel zanfan. Zot dir ki zot ti adopte de lezot zanfan ki apre ti retourn kot zot paran. I enteresan note ki Jean-François ti dan en group travayer Air Seychelles ki ti pe al fer serten travay volonter avek Departman Lasante pandan sa letan COVID-19. I ti ganny sans al en sel fwa. Parey mon dir ou, premye test in vini negativ, la dezyenm i vini pozitiv. And then mon dir, be sey fer dokter gete si ou pa ganny TB, si ou pa ganny dengue. I dir mwan i fatige tir disan li. Osi mon wonder si i ganny en maladi, si i pa gannyen. Ziska ozordi la, i ankor pe ganny rezilta pozitiv? Wi, avan sa ti negativ, la ozordi pozitiv. E li ki arive, li tanzantan i ganny en pti latou li. Nou ti pe pans son latou normal, akoz i leve granmaten, i al travay. I dan aircon, nou ekspekte sa. Be si sa lafyev pa monte, nou pa ti pou zanmen konnen. Ler nou al Anse Royale, Anse Royale teste lafyev, fer tou keksoz ek li. Pourtan ler pou kontakte dokter, dokter i demann li ki bor i travay, li i dir i travay assistant controller. Sa problenm ki zot pa'n konpran sa assistant controller. Akoz zot ti krwar petet i travay dan en kontrol. Ler prezan mwan mon eksplik dokter, mon dir li i ansarz bann dimoun ki fer check-in, i al dan boarding, i donn boarding pass bann dimoun i pran ki al dan departure. La prezan sa dokter ki dir mwan i donn boarding pass pour al dan departure, mon dir li wi. Ler mon dir ek sa nurse anndan sorti, i pran nou, i met nou anndan, i ferm laport, ler mon dir i kontakte 141. Depi zanfan, i osi en servant dotel dan parwas Sen Michel Anse aux Pins. Ler dimoun in tande konmkwa li ki ganny sa maladi, ziska Monsenyer Per, tousala pe fer lapriyer pour li. In fer ta larm koule li. Ki mannyer zot pou dekrir sa leksperyans karantenn? Pa fasil, 14 zour dan en lotel fermen, ou pa ni kapab ni sort ni tour deor, ou get ou ganny dan bwaze laba, petet si kekfwa ou ti trouv bann dimoun ki ale vini, ti'n ganny en pti sekour, ou konpran, zis manze, teste lafyev, donn ou sa ki ou neseser. Dan sa parkour, in annan moman kot lebra in tonbe. Me byensir, lafanmir in bezwen repran kouraz. Letan nou ti pe esper bis pour vin anmas nou, mon ti ganny move nouvel ki mon piti, i konmkwa i pe al dan ICU. Perseverance dan son ICU. Sanmdi, i ti sorti ICU. Tro pe touse, apre son loksizenn ti desann. Ti bezwen lager pour fer loksizenn monte. Li toultan dan son letan tipti, li tou maladi ki pase i gannyen. Madanm Figaro i travay kot en tuck shop e son msye i travay konman en gard sekirite. Konmsi soufrans sa koup pa'n ase, ler zot in retourn dan lakour, zot in fer fas avek rimer konmkwa voler ti'n pas kot zot e zot in fer remarke ki serten dimoun pe get zot en mannyer parey nou dir. Keksoz i ankor parey nou ti kite. Zot ti per premye kou pour pas la, ler zot pas la, zot dir, "Pa get laba, i annan korona la." Loto i abitye antre la pour fer ayer, zot kriye, "Pa antre, i annan korona." Nou ti'n vreman ganny en ta kritik ki ti annan konmsi ti pe dekouraz ou, konpran? E pour termin sa bilten, nou revwar bann pwen prensipal. Napa okenn nouvo ka COVID-19 dan pei pandan sa dernyen 20 zour. Aktyelman, i annan selman senk ki ankor pe teste pozitiv e zot kondisyon i stab. SSPCA, ki defann kriyote kont zannimo, i enn bann lorganizasyon ki pe ganny afekte finansyerman akoz in aret son bann servis an vi sitiasyon COVID dan pei. E se la ki bilten i terminen. Mersi bokou pour latansyon e bonswar.